5 number Chawmanu Constituency Tipra Mothani Ngai 2026 TTADC Chongmariwo Batainai Borom Ganang Hongsokumar Tiruprani Yagromoi Hati Haba Dole Ganangaino Juda Juda Bodolya Kare Phaine Rokno Tipra Mothani Bana Yafarai Lamsogina Harma Mangphile Kasahoino Tongo Abo Haikeno Tini Sangrong Salo Saltani Salono Kaiba Hai Kamio Thangai Juda Juda Bodolni Phaine Rokno Lamsogina Harai Atta Tamani Joraono Nogo Kifile Phaimani Haino Hai Bini Nokhlano Bonona Singai Tongnai BJP ni 13 voters Phaine Rokno Bini Sakbai Thang Nokhlano Tipra Mothani Bana Yafarai Khaka Hambai Lamsogoi Nahar Sagoka Ketal Tipra Mothani Bana Rom Phaine Rok Koktuma Thungnai Rok Bai Sungjakhe Borok Sawai Khanarika Sal Kaisa Jorao Tipra Mothano Khlai Tonglaimani BJP Rok Kobangma Kokroi Lop Phunugoi Telangmani Phiaba Mungsa Mukthang Nukulia Abuni Jaraino Haino Hai Sakni Nogono Kifile Phaina Nangkha Hanai Khukhenlaikha Tako Norok Bobodolya Kare Tini Tipra Mothani Bana Rom Phaimani Khlaikha Angto BJP Tomani so BJP Olai 3 bosore kam khlaikha age am first time ang Tipra Mothani yo dolbai rinja gai sung anga basa thangai thanai je kono kamna basa khainani thangka tamai thamani taw nujaka 2-3 bosor kai sung BJP ya kono se mane kre anga mane kre je bau saksa bau so jokse sokse je kono anga koi bau sing seno kono se mane kre anga kre sung ja sini nugo sung aba theu kai kasum Tipra Mothani BJP bodolo tongphron tamdai to tongmani ni to kono kre musa kre Bobugarani Tamona Harmuno Hamjaga Tini Chongmari Busang Ganai Feruk Mani Buskangono Tipra Motha Fegana Kisa Knarga so je Bubagarani je Chongmani apno so pro khan gai so Busuk Butar Busuk Nupuni so 13 butar Nen Mukhai Almo dom positive